Pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Ferdinand and Myrna Lising and family, Giancarlo Tapio and family, Sally Francisco Seller and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez and family, Jose Pepe Jason, Chris and Reno Gomez and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Marites Santos, Maria Teresa Dizon, Engineer Nir Erwin Gopez. Kapasalamatan da naman king karelang 40th wedding anniversary, di Mr. Abel and Mrs. Lydia Canlas. Special intention, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Litz and Nita David and family, Father Raymond Reyes, Father Fernando David, Norma Fajardo, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel, Josefina, and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, at Emerito Barrera. Para king malalagwang kapaldanan da ri Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Bea Isabel Roque, Leonardo Mungcal, Stewart Perry, Father Rolando Gopez, Father Pablo Sahagun, Pat Ahos, Rosario de Marucut, Celia Lagason, Ranilo de Irit, Charito Obsequio, Michael Alfaro, Monica de Leon, Eliza Reintulio, Novenario Ignacio, Mark Antonio, Espiridion Gayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, at Joy Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Santiago, Consolacion, Danilo, Reynante, Ezequiel, Candido, Leonila, Severino, Librada, Father Leobardo, Regino, Cathy, Estrelita, Virginia death anniversary, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka mu rin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Damitan taya pu ing liturhiya ning Birhen Maria bilang ing Indu ning Sabado, Our Lady of Saturday. Ating mikakapatad, bang abe-abe tayang matampang apagmasusyan iting banal a Eukaristia, sisian tala pa ring kasalanan tamu, at anyaran pailunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ban mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ginu, ipagkalam mu kekaming talasuyu mu ing mandatilang kabulasan king kaladua ampon katawan. Alang-alang king maligayang pamamilatan ning Nuan a Mariang kapilan man Birhen, aligtasan mi sa ning nanumang lungkut king kasalukuyan, at apakyabutan mi naman sana ing tulang alang kapupusan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, ing amanu na ning Dios mabie ya at darapat ya. Maigit ya talas kesa king isanu pa mang espadang doble taram. Managlus ya anggana nung nu la mikikit ing kaladua at espiritu, anggana karing pisuglungan butul at utak da ring butul. Balu nang panuyatan, pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. Nanu man, ala kang asalikut king Dios. Ing sablang melalang makabuklat at makalantad king keyang panimanman, at keya tamu munye kwenta tungkul king kekatamung sarili. Anti na ning kang Jesus, ing Anak na ning Dios, atin tamung metung a marangal at matas a saserdote, a miras angga king arapan a kabud ning Dios. Magpakatatag tamung mitmung iptibe king kekatang kasalpantayanan. Ing kekatang matas a saserdote, biasa yang makisanmetung at panamdam king kekatang kainan. Uling ya man dinalan ya king sablang kapagsubukan, kalupa ning daralanan tamu. Bista man e ya mikasala. Inya kambe ning matibe kapanaligan, lumapit tamu king trono ning Dios, ba tamung kamtan ing lunas at saup king oras ning pamangailangan. Ing amanu ning Ginu. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie. Ding kautusan ning Ginu matulid la, ninuman ing tutupad tula ing kamtan na. Ding utus ning Ginu ustu la, babie lang sala karing mata. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu, sukat manatili iti kapilan man. Ding amanu ning Ginu, pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Malang maigit king gintu, maigit lang pibuburian king dalise gintu. Mas mayumu la kesa king inuyat, maigit la kanyaman king pulut panilan. Ding amanung lulwal karing labi ku, at ing pamibule-bule ning pusu ku, maging katanggap-tanggap la sa arapan mu, O Ginu, a pekabatu kung matibe at kakung talapagligtas. Ituru me, O Ginu, ing sukat kung dalanan, king mayap a dalan, karin mu ku sa tairan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Minta yang pasibayu i Jesus king pampang ning dagat-dagatan ning Galilea. Tikyan de ring tutung dakal a tau, pigmulan na lang tiru. Kabang maglakad ya, ikit ne i Levi, anak nang Alfeo. Makalukluk ya king kayang opisinang pipaningilan buis. Nganang Jesus kaya, "Tuki ka kanaku." Tinalakad ya i Levi at tinuki ya kang Jesus. Kanitang mamangan la ri Jesus at ding alagad na king bane nang Levi, mekisulu la karela ring dakal a talapaningil buis at ding makasalanan a tinuki kaya. Ikit da iti ring mapilan a eskribang Pariseo at ngarang sinabi karing alagad nang Jesus, "Bakit makisulu ya karing talapaningil buis at karing makasalanan?" Dimdam nang Jesus iti, inya nganang mekibat, "E re kailangan ding taung alang sakit ing doktor, nune detamung ating sakit. Dinatang ku keti ban papagbalikan ko lub ding makasalanan, aliwa ring banal." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Tatandaan ko po nung panahon ng Tokhang, meron akong pinagmisang sang patay. Dahilan ng kanyang pagkamatay, nagpakamatay. Nagpakamatay dahil inunahan na siya raw naman ay totokhang. Dahil alam niyang meron siyang ganong bisyo na kaya inunahan niya kaysa siya ay totokhang, pinatay na niya ang kanyang sarili. Parang ganun po. Na, normally po sa ating batas, tinutugis yung mga may atraso, yung mga kriminal, yung mga gumagawa ng kalokohan, para sila'y pananagutan sa batas. Pero nung pong nakaraang administrasyon, parang nakakasikip na lang daw sa kulungan yung mga kriminal o yung mga nakakagawa ganyan. Kaya maganda pa eh, gawa ng paraan para manlaban at para matigok na lang. Kasi pakakainin mo pa sila at makakasikip sa kulungan. Parang ganun ang mentalidad. No? Kaya kawawa naman ng mga ganung nakakagawa ng kasalanan sa ating lipunan. No? Parang talagang wala na silang paglulugaran sa ating lipunan, at sila'y pabigat na lamang, at sila'y marapat na lamang na mabura dito sa mundo. No? Sa ating ebanghelyo ngayon, iba naman ang kilos at galaw ng Panginoon. Tinutugis din niya yung mga makasalanan. Tinutugis din niya, hinahanap din niya yung mga may atraso, no? Pero hindi para parusahan, hindi para panagutan sa batas, no? Kundi ika nga, dahil sila ang may sakit, dahil sila ang nangangailangan doktor, no? So, ibig sabihin, hindi para sila'y burahin na sa mundo, kundi para tulungan silang maayos ang kanilang buhay at maging produktibo at makita pa ang kanilang kahalagahan dito sa mundo at para sila ay mayroon pang maihandog para sa ikabubuti ng mundo. At siguro, dapat ganito rin po ang ating mentalidad tulad ng Panginoon. No, ika nga, let us always hate the sin, but love the sinners. No? Kung minsan kasi yung paningin natin, ang minamahal lang ng Diyos ay yung mabubuti. At pinanggigigilan niya at kinamumuhi niya yung mga masasama. Pero hindi naman pala ganon. Hindi yung masamang tao ang kanyang kinagagalitan, kundi yung kasalanan kanyang nagagawa. No? Hindi nabubura ang pagmamahal ng Diyos dahil lang tayo'y nagkasala. No? Hindi nababawasan ang kanyang pagmamahal dahil lang tayo'y pumalpak sa buhay. No? Hindi yun binubura. Ika nga, ang pagmamahal ng Diyos sa atin ay tulad ng dagat. No? It's an ocean of love. No? Kaya dun sa dagat, anumang dumi, eh, mahuhugasan niyang dagat yan sa laki ng dagat. No? So, ganun din po, no? Sa atin, ito rin ang pagmamahal ng Diyos sa atin. No? Kahit anumang nagawa nating kasalanan, hindi natitinag kailanman ang pagmamahal ng Diyos. No? At laging umuuwi sa kalooban niya na walang, yung palagi pong ending ng pagmamahal ng Diyos, na hindi niya katutuwang mapahamak tayo, maparusahan, bagkus tayo'y mabuhay at maligtas. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ang kahilingan. Sa bawat panalangin, sabihin natin, "Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ra kang apaligayan." O Dios, ali na lang kekami ngan, pepanatilian mu ing bie mi anggaman king aldo iti. Apurian da ka sana king sablang daraptan mi, ipanalangin mi keka, O Ginu. Balikdan mu kami king aldo-aldo ming kararaptanan. Uling atin keng dake king pamanatbus king yatu kambe mu. Saupan mu keng parating tutupad king banal mung kaburian. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Papamungan mu ing kekaming obra para karing kapara ming tau, kambe ra at para karela, abayu mi ya sana ing yatu king kekang ikatula. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Para kekami at ding sablang akakayarap mi king aldo-aldo ming pamibie-bie, ipagkalub mu sa ing tula at kapayapan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Dios, Ari ning banua't yatu, panibalan at pabanalan mu ring kekeng pusu at katawan. Ipayabut mung ding kekaming amanu at dapat miyagpang la karing kekang batas at kautusan, ban keta makapagsaya kami king kekang katimawan at kaligtasan. Ipagkalub mi iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Dios, Ibpa mi, ing pamikatawan nang tau ning Anak mung bugtung, makaibie ya sanang maragul a tetagan kekami. Anti ning king pangabait na, e ya mebawas alinang, nune bagkus ya pang lalung mipabanalan ing nuan a Indung Birhen. Idayu na sana kekami ing sablang dungis ning kasalanan, at papalyarian na lang makatula keka, deting yayampang mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin, karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud, ampong maganaka, at ing parangalan at ibulalag da ka kaniting kapagmasusyan king pangaindu ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen. Ding pengagli, uling pengagli ning bugtung Anak mu, king upaya ning Banal Espiritu, at samantalang e mebawas alinang ing pangabirhen na, beit ne keti king yatu ing sulung alang angga, Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu. Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Pupurian da ka, O banal a Ibpa, parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi keka ban ing bie. Pupurian mi naman ing Anak mung Jesucristo a Tiubusal mi. Pauni lugud na kekami, titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palino ne kekami ing banal a kasulatan at pipirasuan ne ing tinape antimo ing depatan na kanita para karing alagad na king Emmaus. Inya ngeni panigapu mi keka, O malugud at maganakang Ibpa, itubud me ing Banal Espiritu mu, ban lukuban na la reting tinape at alak. Kanita miyalinan lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandan mi pa kanitang benging bayu ya linasa at midaun king bie na para kekami, kabang kasulun da ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mipnung alak, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu't at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ya ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu, king kapamilatan ning pamailas at kamatayan na king krus, dalakit me king ligaya ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya king wanan mu. Angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi, papasiag mi ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ing tinape ning bie, at ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Balikdan meng mipnung pakalulu iting pamagdaun ning banal a kapulungan mu, i Jesus ya mismu ing miyayain king sarili na, king kapamilatan niting sakripisyung penibala na kekami, bubuklat ming dalan papunta keka, o Ibpa mi. O Dios, a Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni't kapilan pa man karing anib ning banal a kapulungan mu, a misulu-sulu king katawan at daya na. Kabang misulu-sulu kami kaniting lamesa, pasiknangan mu kami, kaming anak mung makatipun ngeni keti, patibayan mu la lalu na ring kapatad ming kababayatan na king bie, pauli ning kakaluluan at kapanandaman at mangasakit a kapagsubukan. Patatagan mu kami, kaming pari mu, kambe nang Francisco, ing Papa mi, i Florentino, ing Obispo mi. Misadsad kami sanang mipnung tula at kapanaligan king pamaglakbe mi, at ayaninag mi sana ing kapanayan a pasulung kekami. Ganakan mu la ring kapatad ming pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ing sablang meyangu na bie. A bukud mung ika ing makibalu king kasalpantayanan da, lain pamatulan mu la tangal king sala ning lupa mu. Tairan mu la king kaganapan ning bie king ligaya ning pangasubling mebie. Potang miras na kami king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarinan banua. Nung nu kami manuknangan kambe mu, manggaman king alang angga. Karin kambe nang Maria, ing nuan a Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring apostol, ding martir, at ding sablang banal, purian at paligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal Espiritu, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, sablang parangal ampon ligaya keka, manggaman king alang angga. At mapamintu king amayang talapangabus at mibu king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king pandatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ligaya, manggaman. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari manggaman king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Ding mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ining malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu. Nyanuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikis me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ngening tinggap mi ya ing maligayang sakramento, pagkalaman mu kami sana king pakalulu mu, ban ikaming mitutula king piestang kapigaganakan ning Nuan a Birhen Maria, at king pamakiapus mi kaya, mangitulid kaming maging talasuyu ning misteryo ning pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu. Magandang araw, marami pong salamat.